Xov xwm nyob rau hnub no muaj ib tug kwv tij Hmoob Nyab Laj yuav niam yau lawm thiab no lauj. Em ơi, người Mông Việt Nam con gái rồi, đi Việt Nam thôi, đi chơi con gái Việt Nam, Việt Nam Hà Nội có con gái rồi. Ua cas lus Nyab Laj yuav mus hais nyuaj tag npaum li no thiab, một hai ba bốn năm sáu. Tsis paub lus Nyab Laj thiab ces lam hais no xwb, yog tsis yog los kav liam. Hais txog nyob li ntawm tus kwv tij Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj teb uas nws yuav niam yau nyob rau zaum no uas nrov tshaj plaws nyob rau saum huab cua tsis hais Facebook TikTok no ces yeej vim yog qhov hais tias nws tseem txom txom nyem xwb los nws cia li mus yuav niam yau li ntawd thiab xwb no na. Yuav tau niam yau los txog lub niag tsev khaub khaub hlab thiab tsis tas li ntawd los tseem noj mov ntse dej li ntawd thiab xwb no na. Mas ua rau ib txhia txiv neej Hmoob thiab ib txhia poj niam Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb sab Viaj Nam mas lawv mas mob siab thiab tsis mob siab los tshuav nti huaj cheej li ntawd lawm xwb no na. Ho muaj ib txhia niag poj niam Hmoob mas xyov yog hais tias nws tseem mob siab tshaj li hais tias los yuav nws tus txiv thiab los xyov yog hais tias nws tsis tau mus yuav no khib li ntawd thiab xwb no na. Ho muaj ib txhia txiv neej Hmoob los xyov yog ua li cas nws tsis tau niam yau thiab nws yuav mob siab ua tus dab tsi thiab no na. Nws yuav los yog nws teeb meem xwb no lauj. Ua neej nyob no ces peb cov niag txiv neej txoj niag kev ntshaw ces hais tsis yog qhov no xwb las, yuav ua li cas tus txiv neej twg yog hais tias tsis ntshaw niam yau ces xyov puas muaj noob qes thiab no na, yog poj niam ib nrab li ntawd thiab xwb, luag txom nyem tsis hais no na. Tsuas yog tau niam yau li ntawd xwb. Muaj ib txhia nej kuj mus cem cem tias ua cas txom nyem tag npaum no yuav niam yau ua dab tsi. Qhov no yog luag txoj hmoo, luag neeg zoo nraug neeg muaj hmoo thiaj li tau thiab no na. Ho cov niag phem nraug li peb cov no es nyob ua nraug laus nrhiav nrhiav niam loj twb tsis tau, tseem xav hais tias yog hnub twg nrhiav tau niam loj tseem yuav vas phem yuav mus yuav niam yau thiab ntag no. Mas hais rau nej ib txhia poj niam quav tawv uas nej pheej cem cem tus niam yau hais tias ua cas txiv neej ntiaj teb no tag ua cas tseem mus txeeb lawv tus txiv thiab, tsis tas li ntawd yuav mus ua lawv niam yau los ho tsis mus yuav tus txiv kom muaj txiag nplua nuj no na. Luag tej yog luag yog neeg hlub tiag no na, luag tsis yog neeg ntshaw nyiaj li nej no lauj. Mas luag thiaj li mus yuav tus uas luag hlub xwb no na. Txawm ua niam yau los luag yeej hlub no na. Poj niam hlub tiag mas yog tus no tiag no lauj. Es li ntawd hais rau peb cov txiv neej txhua tus, yog tias nej leej twg muaj hmoo yuav tau niam yau no yeej meem yuav ntag no na. Yog hais tias tom ntej no es tij laug Pem Haj tseem tau ua nom Hmoob thiab mas tij laug Pem Haj tseem yuav tsim ib txoj cai kom peb cov niag txiv neej no yuav tsawg tus poj niam los yuav tau li ntawd thiab no na. Ces cov niag poj niam quav tawv ces cia yuav ib tug li ntawd xwb. Niaj hnub tam sim no ces muaj ib txhia poj niam quav tawv ces niaj hnub cem peb cov niag txiv Hmoob hais tias phem npaum ub npaum no no na. Ces yog li ntawd ces peb cov txiv neej yog hais tias muaj hmoo yuav tau niam yau ces yeej meem mus yuav cov niag poj niam zoo zoo los ua niam yau los mus hlub kom tas no na. Es tseg cov niag poj niam xyob txhiaj, cov niag poj niam hais tias cem cem peb cov niag txiv Hmoob no mus yuav nyuag mab nyuag suav li ntawd kom tas xwb no na. Ces xws li hais tias dhau los no ces tij laug Pem kuv muab coj los mus tham ua funny me ntsis li no thiab es nej sawv daws tsis txhob xav li cas thiab no na. Ces li ntawd peb kuj los mus hais txog nyob li ntawd hais tias tus kwv tij Hmoob Nyab Laj uas nyob rau sab Nyab Laj teb no na, ces nws kuj yog hais tias mus yuav tau ib tug niam yau los thiab no na. Ces yog li ntawd qhov uas teeb meem qhov dam maj uas sawv daws muab tham tshaj plaws no ces sawv daws kuj hais tias ua li cas nws txom nyem tag npaum li ntawd nws tseem mus yuav niam yau li ntawd thiab no na. Yuav tau niam yau los txog ces noj mov ntse dej li ntawd xwb, tsis tas li ntawd los nyob lub tsev txom txom nyem xwb thiab no. Sawv daws kuj muab hais qhov no kawg nkaus thiab tus yuav hais li cas los yeej muaj. Es yog li ntawd peb los mus saib txog qhov ntawm no thiab seb nws zoo li cas thiab neeg ntiaj teb thiaj hais tag npaum li ntawd thiab no na. Nyob sim tso sawv daws tau saib thiab seb. Thov kuv, thov txim os me koj niam, qhov kuv yuav niam yau, tsis yog kuv siab phem tsis hlub koj, tab sis vim yog kuv txoj kev ntshaw, kuv thiaj ua siab yuav niam yau los nrog wb koob ib cuam lawm. Koj niam koj txhob chim rau kuv mog, kuv mam hlub hlub neb os lawm os mog. Thov kuv thov txim os me koj niam. Ub, cov niag neeg zoo nraug no mas tsis pom qab yuav mus hais thiab no lauj. Yog tias tsis zoo nraug mas ub tsis lam yuav mus tau niam yau thiab no lauj. Yog tias koj tsis zoo nraug thiab tsis muaj nyiaj mas kev ua npau suav tias ntshe twb tsis tau niam yau coj los puag pw thiab no na. Mas yog li ntawd nej sawv daws los kuj tsis txhob hais tias yog tim ub li no thiab, yeej vim yog qhov niag neeg zoo nraug thiab. Ces yog li ntawd ces hluas nkauj los kuj nyiam thiab no lauj, kuj xav los ua niam yau thiab no. Qhov no mas kuj yog qhov zoo thiab no lauj, tab sis mas yog muab hais lub neej tseeb tiag mas kuj tsis tsim nyog yuav, tab sis mas hais txog ntawm txoj niag kev hlub txoj niag kev ntshaw no ces yeej tsim nyog yuav thiab. Muaj ua kaj yuav los kuj yuav thiab no los mas. Yog hais tias muab xav los mus mas tus kwv tij Hmoob Nyab Laj no nws zaj dab neeg kuj txaus tu siab kawg nkaus thiab no na. Txom txom nyem los tseem yuav niam yau li ntawd thiab, yog yuav muab ua ib zaj movie mas ntxim yuav zoo saib thiab no lauj. Es li ntawd sawv daws los kuj tsis txhob cem cem yawg thiab, vim rau qhov tias yawg tau niam yau no twb tsis yog tias yawg mus cab los yog tias mus khuj los thiab no na. Luag yeej nyiam yawg thiab zoo nraug thiab no ne, tus niag zoo nraug ntxiag thiab no ces luag thiaj nyiam thiaj tau niam yau thiab no lauj. Qhov tiag mas tsim nyog uas peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj nej yuav tsum tau hais tias pab nyiaj mus rau yawg ua vaj ua tsev thiab yuav niam yau thiab no na. Tom ntej no peb tseem yuav tsa ib lub niag tsev kawm qhia yuav niam yau thiab no na. Tom ntej no yog tej laus pem tau ua nom Hmoob mas tej zaum yuav muaj tsev kawm uas yuav niam yau thiab no lauj, qhia sawv daws yuav niam yau thiab yuav ua li cas thiaj li tau niam yau thiab no na. Muab coj los mus qhia rau sawv daws paub li ntawd thiab kom ua tom ntej no peb Hmoob ho muaj suab nrov npe rau qhov yuav niam yau thiab no na. Qhov no mas kuj lam muab tham tso dag tso luag thiab xwb. Yog li ntawd hais txog nyob li ntawm xov xwm nyob rau hnub no no ces kuj muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws paub hais txog nyob li ntawm hais tias tus kwv tij Hmoob Nyab Laj yuav niam yau nyob rau sab Nyab Laj teb qhov no nrov no ces vim yog hais tias nws yuav los rau lub neej txom nyem no ces thiaj li nrov qhov no xwb no na. Ho yog dhau qhov ntawd yog muaj nyiaj ntawd mas yeej tsis muaj leej twg kam hais thiab no na. Yog li ntawd nej sawv daws pom tau li cas thiab no ces ho sim comment tuaj qhia rau sawv daws paub li ntawd thiab xwb no na. Es mam li ho sib ntsib dua thiab cov me neeg zoo nkauj zoo nraug txhua leej txhua tus.